5K करके दूंगा 1 आवर का। नहीं, 50,000 चाहिए भाई। Okay, hinkhe bahai tong bai? Hinkhe tini chwng salainai Tripura ni faltu borok munusu rokni kok rokno twiwi. Bwskango se chwng salai pailaimani bihiya ni bad chapri criminal rokni kok rokno. Hinkhe tini teisa haino hai bihiya bura lupcha criminal rokni kok rokno ma salai bunai. Tei aborokno karwibo teibo kwbangma type ni chapri rokno norok o video o nugwi mannai. Ajkal duniya o aswk khe chapri bangkha je 80% social media platform no to borok kabja khaino paikha. Aborokno nugwi norokni bisingo baksa khe ba tungjagwi tongbaina tei baksa khe ba mwnwi tongbaina. Hinkhe phaidi o kok rokno left side toniwi right side thangwi tinini din hajira shuru khailaisinai. Nukbai khna ble o khatarnak bura bihiya el kohoi hai mwkhangno. Bo wngkha khoroksa beti chut. Tamni hinkhe o bura bwsajwkno romphre masing romphrewi tanwi bwtharwi bolongo khibiwi manjagwi tabuk bo jail o dal bwtwi nwngwi ma tongwio. Hinkhe amtwi twtwi se attitude se naidi ba o bura musuk bwchwlwini. Crime khai manjagwi photo bujak phuru sudeno se tungjagwi moji korosi si wngwi tongo. Mane bo sak sak uansugwi rogo tongna ta. Ani kunu dos kwrwi twtwi ano tangwi criminal hinwi photo bo hinwi. Je chehra nugwi bujimani to bini blengtwi rok ranjak hai se ma tongo. Phiya ba tomung nai nai khe le beti chut se. Bini amo hai tomung rokno khwnawi Ononto phano se ma uansuk khna. Oma o bura le ani sai phano behiya hinwi. Kubuino o bura behiyani tomung rokno khwnawi tei masa bura behiyani ijjat tei kisa bariwi thangkha. Tamni hinkhe mo borok bura behiya phano bo kebono romphreya kho. Je o burani chehra rok nugwi bujimani bini to expiry date se painanai tongkha. Phiya ba bini bwsakni hawas rok le tabuk phano sikla rok slai phano se laijak kho. Thwitwi thwitwi bura twtwi se aswk akol kwrwi. O musuk bwchwlwini. Nono to ang a moji krojak mwkhango mang lathi riwi mwkhang deb riwi rina muchung phaio ta. Bini khaklap se naila khaklap swi ruk manjagwi ramwi thwina naijak rokni hai wngwi tongo. Tangwi bono masajak bui khaklapni bekreng swbai riya hino mendra. Hinkhe tabuk norokno uansugwi naibai sidi ta. O boyoso se bwsakni bihiyano control khaimaya wngjagwi bwsajwkno romphrewi tongo hinkhe bo bini prime time o, mane bo bini sikla jorao bwswk bihiya wngkhna. Daily bolongo bol tanna hinwi thangwi jabra sakao bolok khogwi bwrwi tukma naichomsukno o musuk bwchwlwi. Bongni jorao to smartphone rokbo kwrwi, porn video rokbo naimaya hinkhe ba tei se bo bihiya hinkhe ba bo bwrwi tukma hwijagwi naiya tonglangno hin. 5K करके दूंगा 1 आवर का। नहीं, 50,000 चाहिए भाई। 150 रुपया देगा। Ani bagwi ya phiya ba iko o bura bihiyani bagwi se. Nono mankha hinkhe bo onek tongthokjaknai. O bura bihiya ba tabuk jail o se bwle hwt pogwi se tongo. Hai phano 50K khlai le norokno jeswk lupcha kotor bihiya kotor rok phano paiglak. Buji kha da? Aro Instagram ni bihiya rokni kokno serious nahawi sak sakno brand hinwi uansugwi ta tongdi phiya ba do. Mendra jat rok Instagram no se borok aro red light area hema tongjagwi business deal khe tonglaio naila. Bwsakni lachima rokno to 2-3 bosor swkangno phalwi yakowi rang ako chawi se paikhna. Kubuino Instagram o amo hai type ni business deal rok mang choliwi tongkhe salsa salsa Instagram sure ban wngnai. Red wali dini sipak. Onek type ni hasa ham galak. Amon da. Rangjan sipak tak. Nwmani hai loose ya bwle sini tight nungnai bwle na. Are, bini bumani loose hinkhe, nini bumani bo loose nungnai. Tangwi hinkhe, wngkha wngkha saliya. Aswk kheno bujiwi thangbai khna. Hinkhe norok khwnabai khna bwle, thasingo se bo phalna bagwi 50K sanwi tongmani. Amo se tabuk khe sawi tong bukha, tight hinwi. Amtwi rokno tei tam sasinai. Sak sakno ang phalnai hinwi bo gosiwi tongo. Hinkhe teisa kuwar hinwi bui bai comment khaijak khe bo chajakya nangjak tero. Hinkhe norok tei kaisa kokno bo khwnabai khna. Bini logini o chosma thumnai bwrwi khe to rangchakni se slam sina pho. Amo ang amtwi phalnai hinwi totorao kanwi beraina bagwi da rangchakni tak riwi nahana hinwi uansugwi tong nwng. Amtwi nongnai ta haiya khe tamoni bagwi amo rokno hudda kunuya kunuya rangchakni tak riwi tonnai ba hino. Sipak phunukdi sipak. Abuk naina sere. Gor kharang ang. Boro rang manpho, rang boro manpho sipak bising nongkhoro ta. अच्छा, ठीक है, समझ गया। Bapare, bakpar leng bai sukono bwrwi rok. Rang se bongni a bising nongkhor phunaila. Bongni o kok rokno khwnawi baksa baksa phaida karina kwrwng borok rok uansugwi phan tongmano. Acha, o bwrwino se nahama cha bwla. Tangwi hinkhe income bo khaina nangglak. Bini hakor bisingni mangsa rang ongkhorwi tongo hinkhe ba hinwi. Khobordar, amtwi rok ta uansuk bai di do. Ulo khe dera kotor dera bai norok. Biko oino bwrwi rokno bo Instagram o live phaima rok nuk bwle. Hai phano norok sajakma hai rok le borokno sajakma nukya kho ta. Hinai no ta, norok bwrwi phaltu se hinkhe ba, omo hai chapri rokno jeswk kutugo, borok aswkno tongthokjago. Je borokno kutuknai tei mwnwinai rokno, borok bongni haters hinwi se uansugo. Aboni bagwi nugwi diba borok inspire wngwi teibo akar laio. Ihe norok phlek nwngya ba, nongni boyfriend ni L srobot phan nwngwi tongwi di. Tamoni bagwi le video slamwi, buino buino ma phunuk bai hino aswk. Tongna rok khe rwngbai liya no.